14 июль нӕ къӕлиндарты нымад цӕуы нысаниуӕгджын датӕйыл. 33 азы размӕ нӕ республикӕмӕ ӕрбаконд ӕрцыдысты ӕмхӕццӕ фидауынгӕнӕг тыхтӕ. Ацы цау зӕгъӕн ис хӕсфӕллад адӕмӕн уыд тар мигъты хсӕнӕй хуры тыны рарттывдау. Ӕрвылаз официалон церемонийы рӕстӕджы дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ ӕвӕрд ӕрцӕуы, ацы кадджын мисси хӕсгӕнгӕ чи бабын, уыцы ирон ӕмӕ уырыссаг ӕфсӕддонты цыртытыл. Бакуывдтытӕ уагъд ӕрцӕуы аргъуанты. Республикӕйы разамынад парламенты къухдариуӕгад депутатон корпус ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ, куыстуӕттӕ ӕмӕ ведомствоты кусджытӕ ӕмхуызонӕй хайад райсынц ацы мадзалы. Фидауынгӕнӕг тыхты нысан уыд ӕруромын гуырдзиаг-ирон конфликт ӕмӕ ма бауадзын ныхмӕлӕуд хӕстон архайдтытӕ. Ацы мисси ӕнтыстджынӕй хӕст кодтой фидауынгӕнӕг тыхтӕ, уымӕ гӕсгӕ нӕ адӕмты зӕрдӕты бацыд ныфс фӕллой кӕнынӕн, сомбоны цардмӕ бынтӕ кӕнынӕн ӕмӕ сыгъдӕг арвы бын ӕнӕниз хъӕбултӕ хъомыл кӕнынӕн. Уый уӕд бирӕ аргъ дӕргъвӕтин азты дӕргъы талынг хуыссӕг ӕхсӕвтӕ хӕстон уавӕрты тасы бын чи ӕрвыста, уыцы адӕмӕн кад ӕмӕ цыт ацы арфӕйаг службӕхӕссӕг хӕстонтӕн. Ацы къуыри йӕ цардӕй ахицӕн зынгӕ ахуыргонд, барадзонӕг, политикон архайд Хъесаты Станислав. Дыууӕ Ирыстоны ахӕм адӕймаг нӕ разындзӕн, кӕмӕн нӕ уыд зындгонд ацы ирд ӕмӕ зонынджын политик. Уӕд куыд Цӕгат, афтӕ Хуссар Ирыстоны Конституцийы соавтор. Нӕ адӕмы хорз хӕлар ӕмӕ стыр ӕмгар, кӕцы нӕ фарсмӕ уыд кӕддӕриддӕр нӕ цины дӕр ӕмӕ нӕ хъыгы дӕр. Профессионалон юрист йӕ куырыхон ӕмӕ фӕлтӕрд позицитӕй никуы фӕмӕнг куыд паддзахадиуӕгадон фарстыты, афтӕ ӕхсӕнадӕмон политикӕйы. Хъесаты Станиславы ма нымад бонтӕ хъуыд йӕ 75 азы юбилеймӕ, фӕлӕ йыл, хъыгагӕн, нал сӕмбӕлд. Нӕ республикӕйы разамынады ӕмрӕнхъ тӕфӕрфӕсы тел Хъесаты Станиславы хиуӕттӕм ӕмӕ хӕстӕджытӕм йӕхи ӕмӕ депутатон корпусы номӕй арвыста нӕ парламенты сӕрдар Мӕргъиты Алан дӕр. Ацы къуыри бюджетмӕ фиддонты фӕдыл парламентон комитет ӕркаст социалон фонды бюджетмӕ 2025 азӕн. Проект ӕрвыст ӕрцыд хицауадӕй ӕмӕ йӕм хастӕуы ивындзинӕдтӕ. Сӕйраджыдӕр цифровизацигонд цӕудзысты пенсион хъуыддӕгтӕ ӕмӕ уыцы программон продукци домы хӕрдзтӕ фонды фӕрӕзтӕй. Необходимо нам оказать материальную помощь семье погибшего вот, в результате несчастного случая вот, энергоресурсов сотрудника Да, его убило током. Также у нас есть там предусмотрены изменения 500 тысяч. Мы направляем на создание программного продукта для цифровизации, как я понял, пенсионных дел. Все эти изменения у нас идут в рамках лимитов, предусмотренных на соцфонд. То есть никаких перебросов с других статей у нас нет. Это все внутренние перекидки соцфонда. Радон фарст Национ банчы фӕдыл закъоны проект дзырд цӕуы Национ банчы ном раивыныл, уымӕн ӕмӕ Национ банктӕ бирӕ сты ӕмӕ хъуамӕ бӕрӕг уа, кӕцы республикӕйыл цӕуы дзырд, уый. Ӕхсӕнадӕмон финансон операциты аразгӕ ахӕм къахдзӕф фенцондӕр кӕндзӕн адӕмӕн сӕ архайд дӕр. В ходе деятельности банк сталкивается с определенными сложностями, и они, по большому счету, накопились уже за некоторое количество, определенное количество лет. Значит, мы можем подробно по каждому изменению пройтись, там, начиная от изменения названия, значит, Банк Республики, значит, ну, по нашему мнению, не отражает, не говорит, о какой республике предлагается назвать Банк Алании, вот, в этом смысле. Радон фарст банджы раз чи фӕхӕссы нӕм йӕ кредиттӕ чи нӕ бафиды, уыдоны хисӕрмагонд исад нымайын комкоммӕ банджы исадыл. Архайгӕ закъоны бындурыл уыдон хизынц паддзахады исадмӕ ӕмӕ уый бангӕн вазыгджындӕр кӕны йӕ куыст. Мы столкнулись с сложностью оформления в собственность того имущества, которое переходит к нам после судебного решения, после неисполнения своих кредитных обязательств, залоговых, да. По действующему законодательству оно должно было отнесено как государственное имущество. Соответственно, мы лишались возможности ее реализации. И таким образом государство должно было ее и реализовывать, и возвращать деньги. Значит, и Министерство юстиции, и Кадастровая палата, и профильные комитеты в ходе консультаций пришли к выводу, что да, это правильно, значит, данное имущество должно быть отнесено право собственности за Национальным банком. Именно с той целью, чтобы мы оперативно могли его реализовывать. Бангмӕ райсынмӕ хӕссы 100 зӕрины номиналы рауадзыны фарст дӕр уый та снысангонд ӕрцӕудзӕн 2-ӕм сентябрмӕ. Фиддонты фӕдыл кодексы дыккаг хайы 225-ӕм статьямӕ бахӕсгӕ ивындзинӕдты бындурыл дзырд цӕуы фӕфылдӕр кӕнын банджы вкладты процентон ставкӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы ацы къахдзӕф раздӕр арӕзт кӕй ӕрцыд, уымӕ гӕсгӕ нӕ банджы вкладчикты бӕрц бӕрӕг фӕкъаддӕр, кӕцы бандӕвта банджы куыстыл. Этот законопроект также инициатива комитета связана с тем, что комитет нам обратились вот со Сбербанка, там у них тоже сложилась ситуация такая, что наши вкладчики, вот, ввиду того, что в последнее время в Российской Федерации существенно повысились ставки по вкладам, наши банки тоже были вынуждены поднять ставки, и сложилась такая ситуация, что по некоторым вкладам у нас вот, ставка по вкладам превысила более чем на 5% пунктов ставку рефинансирования Национального банка, ввиду чего, согласно налогового кодекса действующего, Сбербанк обязан удержать с них налог. Вместе с тем мы понимаем, что даже с учетом поднятия на сегодняшний момент Сбербанком ставок по вкладам, она существенно пока что не дотягивает до уровня российских банков. Поэтому у нас сложилась такая ситуация, что наши вкладчики начали уходить, уводить свои деньги на территорию Российской Федерации, ввиду чего финансовая ситуация Сберегательного банка существенно пострадала. Поэтому было принято решение, чтобы помочь нашему Сбербанку пока что временно ограничить вот действие вот этой статьи, чтобы хотя бы вот этим пунктом мы не пугали наших вкладчиков. И Сбербанк как бы остался более привлекательным, нежели... Благоприятный инвестиционный климат. Да, люди не боялись вот налогообложения и всякого рода налогов дополнительных. Поэтому мы вышли с такой инициативой, поддержали наш Сбербанк и вышли с такой инициативой, чтобы внести такие изменения. Вохс рӕстӕджы парламенты президиум уӕрӕхдӕр формат ӕркӕсдзӕн уӕлдӕр банысангонд фарстытӕ. Чысыл астӕуккаг амалиуӕгадон субъекттӕн паддзахадон ӕххуыс бакӕнын фӕдыл закъоны проект рацыд экономикӕ хъӕууон хӕдзарадмӕ чысыл амалиуӕгады фӕдыл парламентон комитеты уынаффӕйы. Комитеты сӕрдар Куэзерты Арсен акцент сӕвӕрдта хъӕууон хӕдзарады фадыджы архайӕг амалиуӕггӕнджытыл, домдӕуыд, цӕмӕй кредиттӕ райсыны фадат уа хуымӕтӕг адӕймагӕн дӕр. Махӕн ӕрмӕстдӕр ахсджиагдӕр уый у, ӕрмӕст экономикӕ, ӕрмӕст бангыл нӕ хъуыды кӕнӕм, фӕлӕ сельский хозяйство дӕр хъуыды кӕнӕм, население дӕр хъуыды кӕнӕм. Ацы кредит чи хъуамӕ райса, нӕ куыд хъусын кӕндзӕни хауыл. Уымӕн ӕмӕ ацы кредитӕн кредитованийӕн раздӕр уыдис льготного кредитования субъектам малого и среднего предпринимательства. Ерын то об оказании государственной поддержки, государственной поддержки. Энказ государственный мӕнӕ мах куыд дзурӕм, афтӕмӕ гӕсгӕ хъӕуы хӕдзарады куыд райсдзӕнис, мӕнӕ ӕрдӕбон дӕр куыд кодтам, что хъӕутӕ чи ис, уола Ленигорский район, Джавский район, Къуайсайы, уымӕн йӕ бон суыдзӕнис ацы кредит райсын ӕртӕ кӕмӕн и, 10 голов кӕмӕн и, фос или быдыры куыст чи кӕны, или зӕххы куыст чи кӕны, ӕрмӕст дӕлхонӕн сӕ предпринимательтӕ, что стыр предпринимательтӕ чисто уыдонӕй райсдзысты. Фӕлӕ малый бизнесмӕ чи вналы, уыдонӕй куыд райсдзысты, хай хъӕуы махӕн абон аскъуыддзаг кӕнын. Экономикон райрӕзты министрады хъусдард ивгъуыд аз аздӕхтӕуыд ацы программӕ фӕэффективондӕр кӕныны гӕнӕнтӕм. Уымӕн ӕмӕ бынат уыд ахӕм бизнес-проекттӕн, кӕцытӕ нӕ уыдысты пайдахӕссӕг ӕмӕ сӕ фӕрӕзтӕ хардзгонд цыдысты ӕнӕнысан маздӕхтӕй. Мы представили в парламенте еще в феврале месяце. Здесь состоялось у нас рабочее обсуждение. Вот, скажем так, много изменений с тех пор не претерпел законопроект. Значит, профильные ведомства, которые давали заключение на этот законопроект, внесли ряд незначительных поправок в него. И сегодня вашему вниманию мы представляем вот этот проект. Основной смысл и основной замысел принятия настоящего проекта – это то, что на наш взгляд и на взгляд парламентариев, то закон, которым мы в настоящее время руководствуемся, это о льготном кредитовании, он не приносил достаточного экономического эффекта в республике. То есть, скажем так, было значительное количество кредитов, которые использовались нецелевым образом. Значит, в ходе обсуждений было принято решение, что надо структурно поменять, подойти к этому вопросу и структурно изменить систему предоставления этого кредита. Комитеты сӕрдар Къуезирты Арсен куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ног закъон фыццаг рады хъуамӕ хынца алкӕй уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй хуымӕтӕджы фермерӕн фадат уа райрӕзын кӕна йӕ бизнес. Сӕ хъуыдытӕ ӕмӕ сӕ фиппаинӕгтӕ бавдисыны фӕстӕ ӕввахс рӕстӕджы комитет радухат ӕркӕсдзӕн ацы фарстмӕ.